phase 1 ikhale kuyamba, phase 2 nso taone kuchitika, apa tupita phase 3 la mulungu lino pa 2 February. Komano tifuna tingomva kuti yaenda motani phase 1 komanso phase 2. Zikomo kwambiri zoonadi tikuchita kalembera wachibwereza monga takhala tikufotokozera. Phase 1 tachita ndithu, phase 2 yayendanso moti tikukambapa ndikuti phase 3 yamba mawa chifukwa tikati 2 ngati kutali koma ndi mawa ndithu imeneyi monga mwa program athu ndikuti iyendanso masiku awiri, tichita mawa pa 2 ndi pa 3. Mongokumbutsira tifotokozerere kuti kalemberayo ndi wachibwereza, sikuti tawonjezera masiku chifukwa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kalembera wachibwerezayo tikupanga target monga munafotokozerera kuti alipo anthu about 271,000 anthu amene wawa ndi amene analibe mpata kuti alembetse nawo kalembera wa voti muja timachita kalembera kuyambira pa 21 October mpaka pa 11 December chifukwa chokuti iwowa analibe chawunzika. Pali gulu loyamba amene analibiretu chawunzika, gulu lachiwiri ndilokuti analibe chawunzika koma anayamba ma processes kulembetsa ndi anzathu a NRB kuti nawonso apeze chiphaso chawunzika kuti akwaniritse kulembetsa kalembera wa voti. Ndiye chifukwa chokuti ma processes ndi NRB anali asanathe, nambala yawo inali isanatuluke pamene ife timamaliza ma 14 days aja. Ndiye gulu limene lili ndilokuti ma national ID number awo atuluka, ndiye kuti tsopano ali chikwanikwani kuti akhoza kulembetsa kalembera. Ndiye kalembera ameneyo tikulunjika magulu awiri ameneyo. Chabwino, tikayang'ana mawa lino, ndiye kuti anthu ake ali m'magawo ati ndi ati amene tikhale tikuwayang'anira kuti iwowa ndi amene akhala kulembetsa mwina kuchokera pa 2 mpaka na pa 3 masiku awiri amene wasakhalika kuti ndi ambirimbiri masiku awiri amene zikomo kwambiri. Masiku ndi awiridi ndipo tikakhala makonsolo awa kuchitipa Karonga Town, Nzuzu City, Nkhotakota, Nchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe ndi Mulanje. Masenta kumeneku suti tikutsegula masenta onse monga analili nthawi ya kalembera ija, tikutsegula masenta osankhika pokhala kuti anthu aja timati alipo 271, tikutsegula masenta amene ali kufupi ndi anthu amene analembetsa aja, kusonyeza kuti tikanena kuti tili kumakonsolo amene wawa tikutanthauza kuti tili kumakonsolo amene tasankha kulondoloza kuti kodi anthu amene alembetsawa ali pati kuti tiafikire ndithu kufupi kuti alembetse. Kumasenta kwathu tizikatsegulabe 8 koloko kutseka 4 koloko masiku onse awiri. Ndinene apa mopempha komanso motsindika kuti chonde anthu amene tikufunika kuti tikalembetse tisunge nthawi. Tikati tatsegula mawa 8 koloko tini tifike ndithu mwaunyinji kulembetsa. Tisachite zija timakonda Malawi kudikira last minute. Tisadikire sikuti akuti atseka pa 3 ndi ndizapita half 3 pa 3 ya itisapangi choncho. Tiyeni ndithu tikangoti tatsegula mawa teni poti mawa ndila mulunguso ndiye kuti nthawi ikhozopezeka yokwanirapo kuti tipite ndithu tikalembetse nthawi idakalipo. Chifukwa ikafika 4 koloko pa 3 makina athu adzasiya kugwira ntchito. Ndiye tipemphe ndithu nzika zimene zikukhudzidwa makonsolo amenewa apite mwa machawi. Ndipite kwa Mwafulilwa. Ndimafuna kuti mungopitiriza pomwepo kuti ndi ndani amene akuyenera kulembetsa. Inde afotokozapo kuti mwina anthu amene alembetsa kumene ndi NRB amene ndithu adali ovomerezeka mu nthawi imenenso NRB imachita ndithu kalembera wachibwereza ameneyo. Gawo lawo achita tsopano ndi nthawi yanu tsopano. Ndi ndani amene akuyenera kubwera kuti ameke ndifuna nditalembetsano ine. Zomwe kwambiri anthu amene tiwayembekezera kuti akalembetse ndi anthu amene analembetsa kunzika koma sanalembetse mkaundula wa voti. Amene analembetsa kunzika wasuti kutenga wina aliyense chifukwa chokuti ntchito iyi kugwirika chifukwa cha chigamulo cha kukhoti chimene chinanena kuti anthu akafika pamalo a voti ngati sanalembetse unzika apasidwe mpata kuti alembetse unzika. Akalembetsa unzika alembetse mkaundula wa voti. Ndi anthu amene tikufuna pano ndoti analembetsa kale unzika
ndi anthu ake ndi amene analembetsa unzika nthawi ya kalembera wa voti. Kalembera tinayamba pa 21 Oktoba. Ndi anthu amenewo ndi amene tikuafuna amene analembetsa nthawi imeneyo mpaka na pa 4 January 2025. Ngati munalembetsa pakati pa masiku amenewa, zilibe kanthu kuti munalembetsera boma liti, koma ngati muli kumaboma amene anatchula achaja tabwerezanso nthawi ina, ngati ndipo simunalembetse mkaundu la voti, chonde pitani. Ngati muli apa usinkhu wokalembetsa mkaundu la voti. Tikudziwa kuli anthu ena amene analembetsa mkaundu la unzika kalekale, kufika nthawi ya voti anakanika kulembetsa pa zifukwa zosiyanasiyana. Kalembera ameneyu sakuakhuza, tichedwepo penepo. Anthu amene analembetsa kale ndikupezeka kuti anakanika kulembetsa mkaundu la voti, kalembera uyu sakuakhuza chifukwa chakuti iwowo tinapereka kale masiku awo 14. Lamulo silikulola Malawi Electoral Commission kupangisa kalembera voti pa masiku oposera 14. Chifukwa chake uyu tikutsegulapo achibwerezayo ndi ayi okhawo amene anayamba ma processes awo koma sanamalize. Mwakambapo za maboma angapo komanso mwina kuti masenta sutakhala chimodzimodzi limene ndibwerera kwa chair. Ndinafunsa funso limeje foti ndinawerenga pena pake pa anzathu a Salima District Council omanakambapo kuti ma center okwanira 56 amusonzo imene ndikawonkhesera ndimaona kuti ndi ma centers pafupi mwina ochuluka mwina pafupiso ndi onse amenewa. Mauthenga ngati amenewa sitikudziwa kuti anzathu kuti tikugwira ntchito imene limodzi yomapasirana makonsolo komanso ndi nthambi zina zosiyanasiyana. Owafikira uthenga umenewo kuti mwina tikathe kufikira kuti si masenta onse amene tiulembetsa. Zikomo kwambiri ntchito itikugwira limodzi. Mwina nditambasulire kuti tikanena kuti sitikutsegula masenta onse sizikutanthauza kuti mwina kuchitipa tingosankha masenta awiri. Chifukwa choti monga ndinafotokozerera muja anthuwa tuchita cholunjika. Tikudziwa kuti anthu amene akufuna kulembedwa ndi nambala ndi mwakuti, ndipo tingoyerekeza kuti kuchitipa ali ku wodi yakuti. Nde malingana ndi kuona mafoti mukakumbukira kuti plan ya commission ndiye kuti munthu asachite kuyenda kutali kwambiri kuti akalembetse. Ndiye pokhazikitsa even masenta achibwerezawa, mfundo imeneyi inasungidwabe kuti tiyesetse kuti angakhale tikulunjika kwa anthu ochepa, koma anthu ochepawo sikuti ayende mtunda wautali. Ndiye khozopezeka kuti mwina ku konsolo imodzi kwatsegulidwa masenta ooneka ngati ndochulukirako, koma ndi chifukwa chokuti tinayesetsa kuti titsegule masenta okuti anthu asachite kuyenda kwambiri. So zikhozotheka kuti ku konsolo ina kuli masenta ambiri kwina akuonekera ngati ocheperako chifukwa chokuti tikutsatira kumene kuli anthu. Ndifuna ndiphatikizireko kwa konsolo limene munafunsalo kuti anthu akwadziwa bwanji masenta amenewa, popeza masenta ndi siwonse ndi owerengeka. Pali ndondomeko zingapo zimene tinakhazikitsa ngati Malawi Electoral Commission. Choyamba nchakuti asogolera azipani zonse zimene zilipo 20 ali nawo masenta awa tinapasa ndikuwuzanso kuti tumizani mpaka na mukafike pa constituency. Ndiyo amene afuna kudziwa atafunsa asogolera achipani chawo. Asogolera amene ali amabungo omwe saboma madera mwawo akuziwa. China chimene tinapanga nchakuti anthu ena akalembetsawa mina amalembetsa ndi NRB amapereka phone number yawo. Ndi tinatenga manambala anthu amenewa tatumiza ma SMS moti anthu amene ali gawo lachitatuli alandira kale ma SMS amenewa dzulo akuziwa zoti kuli kalembera amene. China nchoti tatumiza ogwira ntchito athu Malawi Electoral Commission apitanso m'madera monsemo, ndikuti akuyenda amene ndi chinkuza mawu kupanga ma meeting. Komanso china choti muzoe choti titi ndi anthu okhazikika ku constituency ina iliyonse amene amakhala konko kuphunzitsa anthu za chisankho. Ndikuti pamene tinayamba ndondomeko za kalembera ameneyo iwo aja anayamba kale kukumana ndi atsogoleri mu constituency momwemo kudziwitsa mapanga ma meeting ndi anthu kwadziwitsa kuti kubwera kalembera achibwereza masenta ake ndi awa, masiku ake ndi awa. Ndi tikhulupirira kuti ndondomeko zimene tayikazi tikutha kufikira wina aliyense ndi uthenga umenewo. Panali anthu ena oti pamene mati 4 koloko tsiku la pa 11 December 2024
amenewo adati machine adatulokera takhatu kwandira ma 10 phone kati amenewo mwina program ikatha kapena nthawi zina kati ma program kumene situdzoti ulendo uno palika chisoni mwina kamene kalipo kuti apopeza ndi phase yotsiriza kapena mwina commission iku adaganizira wina kutheka so ndifunso ngati lomwere kuti commission iku mwina mudaganizirako amafulira kuti yayi tatikomerani mtima kuti mwina mu phase yotsiriza mwina mmene mtitha kubwera kudzalembetsa ngakhale mwanena kuti si wonse amene akuyenera kudzalembetsa ngakhale ali ndi chitupa cha unzika. Zomwe kwambiri chimene ndingafotokoze pano chakuti ntchito yakalembera imagwiridwa mu nyengo imene yayikidwa kupangidwa gazeti. Nchifukwa chake mumaona kuti tikanoti tiyamba 8 koloko sitimayamba 7:30 ngakhale anthu amene pakhale pala anthu panzere ayi timadikira nthawi imene inapangika gazeti kuti tiyambe. Nchimozimozi kutseka timatseka pa nthawi imene inapangidwa gazeti kuti titseke. Nde anthu adziwe ichi kuti makina amene likugwiritsa ntchito aja nthawi imene tapanga gazeti imapangidwa so program makina amenewo. Munthu sangambe kulembetsa anthu nthawi imene inapangidwa gazeti isanakwane. Ngati mwanena kuti yambe 8 o'clock munthu atafika 6 koloko kuti afuna yambe kulembetsa anthu sizitheka chifukwa makina osangatsegule. Nchimozimozi nthawi imene inayikidwa ija ikapangidwa gazeti kuti kalembera azatseka 4 o'clock makina ajaso amakhala programmed kuti 4 o'clock ikakwana atseke wina aliyense sangalembeseso. Nkhani imenenso simakhala ya munthu wa pa center kuti angapitize kulembesa anthu ayi. Nde tibwereze pempha achalija kuti tikayamba maboma amene ali mgawo lachitatu adziwenso kuti makinawa tizayamba 8 o'clock. Palibe chifukwa chobwerera filiko koma mmawa pa center. Ikawafika cha ma 6 o'clock nkumanena kuti mukuchedwa kutsegula nthawi tsegula ndi 8 o'clock. Ndeti tioneseso kuti ndondomeko zathu tukafika 8 o'clock pa center. Komanso tsiku lachiwiriro limene likhale lolemba ikakwana 4 o'clock makina aja azatseka okha. Ngati pena natsekera pa 11 December. Ndi chonde amene tikukalembesa maboma amene ali chigawo chachitatu tiye tisunge nthawi. Ngati kungatheke tiye tigwiritse ntchito la Mulungu tikutsegula ma center 8 koloko. Amapita chalichi mukhoza kuganiza kuti munake mukalowe service yambirira 6 koloko mukamatuluka kandi 7 koloko mupite mukalembese. Koloko njira yopita kumene sidapasizo kumachedwa. Nzosachedwa 3 minutes mwamatana nazo. Kuza ulambira ukalembetsa kaundu la vote kumapita ukalowa service ya 10 koloko zabwino bwino. Koma ukhawo omwe adalembetsa mu period ya pa 21 October mpaka pa 4 January. Ndi amene tikuwafuna apa. Chabwino msakudulete. Ndimafuna ndionjezere kuti kuseri kwa funsolo fika ndikukhulupirira kuti libwera ndithu. Zikumakambidwa kuti ayi tikuwaphera anthu ufulu. Koma ndimafuna ndifotokoze kuti nkhani imeneyi kuyang'ana the bigger picture. Magawo onse anali ndi masiku 14. Kusonyeza kuti anthu a gawo loyamba anali ndi 14 days. Gawo lachiwiri 14 days. Gawo lachitatu 14 days. Gulu ilili limene likuti linali panzere 4 pm linali ndi 14 days. Limene akanatha kupita kukalembetsa. Sikuti anali ndi tsiku limodzi. Fatika makamba kuti ayi taphera ufulu ngati kuti anali ndi 1 hour yoti akalembetse. Iyayi anali ndi 14 days imene akanatha kupita kukalembetsa. Ndipo kufotokoza kwathu timanena ndithu kuti masenta azikakhala otsegula kuyambira 8 koloko mpaka 4 koloko. Ndimafuna kuti nditsindike pamenepo kuti nkhani tikamaiunika tiunike ndithu from the bigger picture tisangoyang'ana kanusu kokha. Chabwino. Funso limeje linabweranso chifukwa choonena kuti mukuti mu phase 3 yomwe ndiyotsiriza ikuyamba la Mulungu lino mawa lino pa 2 February izathaso pa 3 February lomwe ndi lolemba. Ndikuti 4 koloko machine atseka. Mwachidziwikire zitha zachitika monga zidachitikira pa 11 December alipo ena ndithu. Oti sakudule ndimafuswanga ndimafuna kubwera kuonena kuti uthenga umene mungapatseno a Malawi amene ali eligible mu kalembera wachibwereza ameneyi kuchokera pa 21 mpaka na pa 4 January amene adalembetsa pamene pa ndi NRB. Ndi uthenga wanji umene mungawapatse chifukwa mawa mumva kunena kuti muna low turnout ndafusa ifo ndaona ma newspaper ambiri phase 1 low turnout
phase 2 so I think chimodzimodzi komano mwina ife tikuyang'ana pa nambala ya anthu 270 osachepera 270,000 ewa sitikudziwa kunena kuti apapa mungawawuzeni zotani Amalawi kuti mwina tithe kufikirako anthu ochuluka mwina mawa limene sande mwina mande kudzakhala kutseka ano tsopano. Ndinenenso ndithu mobwerenza kuti masenta akatsegulidwa 8 koloko kutseka 4 koloko kuyambira mawa mawa pa 2 komanso pa 3 tisadikire kuti mpaka ifike kuti nthawi yatha ndi tizithamangira ku senta chifukwa anthu amene akufunika kuti alembetsedwewa akuzidziwa okha akudziwa kuti ineyo ndinapita kukalembetsa ndiponso alandira SMS timungafotokozerera amafulira ndi asachite kudikira kuti nthawi ithe chifukwa chokuti tonse takhala tikumva kuti ena anatsekeredwa mashini pa 11 ali panzere ndiye tisachite kuyesa zida chifukwa ife tikufotokoza ndithu mwachimvekere ikazafika 4 koloko pa 3 pa mande makina asatseka ndiye wina asakhale dala kudikirira kuti ndikaone kuti chitsekadi chifukwa chikatseka ndithu ndiye chonde amene tili mu gawo lachitatuli tiyeni mawa pa 2 tikatsegula tipite mungafotokozerera mawa ndi la Mulungu. Kwa onse amene analembetsako umboni ndiwokuti sichimachedwa process yathu siyochedwa maximum 3 minutes enaso less than 3 minutes amakhala amaliza kusonyeza kuti sikuti tikatenga nthawi komanso chifukwa chokuti nambala ndiyochepa sindiye kuti mukapeza nzere kuno ndi uko because target ndiyochepa kusonyeza kuti zikhoza kutheka it's more than likely mukangofika pa center kufikira kutani kulembetsa olo kuti mukakhale panzere simukakhala nthawi yayitali chifukwa plan yathunso ndiyo kuti pa center pakhale makina ndi maoperator okwanira kuti anthu asakhale panzere nthawi yayitali aliyense athandizike nthawi yabwino abwerera akagwire ntchito ndiye mongopempha amene akufunika kuti alembetse chonde tifike nthawi yabwino chifukwa chokuti Kalembera uyuyu takhonza kuti tikuthandizeni apa ndiyankhule ndi Amalawi eti Kalembera ameneyu takhonza kuti tikuthandizeni koma sitingabwere ku nyumba kwanu kuzachite kukokani kuti tiyeni mukalembetse ifeyo tawika ndondomeko zonse center itsegulidwa makina alipo operator alipo tingoyembekezera inu kuti mubwere ndiye chonde ndithu amene muli ofunikira kuti muzalembetse fikani muzalembetse mu nthawi yabwino chabwino nkutheka ena mwina mwangotsekula kumene wairisi yanu komanso ena mwangochuna kumene kanema yanu mukuonera ndi programu ya Dziwani za Kalembera wapadera wachibwereza makamaka wa Malawi Electoral Commission wa Chisankho yemwe ndithu adayamba masiku ambuyomo phase 1 yachitika phase 2 yachitika apa mawa lino pa 2 la Mulungu tikumabwereza masiku wakuchonga kuti tizitsatirana bwino lomwe la Mulungu akhale ndithu akuyamba phase 3 lomwe ndi gawo lotsiriza la Kalembera wachibwereza ameneyo kwa amene adalembetsa ndi NRB kuchokera pa 21 mpaka na pa 4 ndipo adalibe mwayi olembetsa ndi MEC nthawi yawo ndi imeneyi ine ndi Emmanuel Chikonso koma mu studio muno ndili ndi chair kapena kuti wapa mpando wa Malawi Electoral Commission amene ndi Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneli wa Malawi Electoral Commission Asangwani Mwafulirwa kutheka mukhala ndi ndemanga kapena mafunso nambala amene mukutionera ndiye kuti mukutha kuiona pakanema panupo koma amene mukutimvera kuchokera pa wireless ndiye kuti ndi 093 891 194 093 891 194 ndiye kuti tikatero ndiye kuti mutiimbire kuti tithe kutenga ndemanga zanu komanso mafunso anu bwanji titakapumira pang'ono kena kuti bwerenso ndikupitiriza ndi program imene ya Dziwani za Kalembera wachibwereza wa Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga ndeno ndi yachinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga ziri mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga
tikulandirenso ni ku gawo lotsiriza la program imene ya Dziwani za Kalembera wachibwereza amene ndithu ndi wa Malawi Electoral Commission. Tikumabwereza choncho chifukwanso NRB idachitanso Kalembera wa mtundu omwewo kuti athe kukwanitsa kulembanso anthu ena omwe mwina sadathe kulembetsa mu gawo loyamba, mu gawo lachiwiri, makamaka ndi NRB. Koma amekinso chimodzimodzi chifukwa NRB pa nthawi imeneyo sankatha kuti anthu alembetse chifukwa lamulo lidanena kuti anthu awiriwa, mabungwe awiriwa amene kuti onsewa agwirire ntchito limodzi. Zomwenso zikhali zochitika pakadali pano, MEC pomwe kuchita Kalembera wake wachibwereza, NRB zikhala pambali pokuchita verify ndi kukhulupirira choncho chair kuti pambali padzikhale NRB. Koma pamene titambasulire kuti NRB sakulemba anthu amene sanalembetseko, kusonyeza kuti sakuchita Kalembera waunzika kuma voter registration center mu nthawi iyi. Mukakumbukira kufotokoza kwathu pambuyo kunaliko kuti tinapanga chilinganizo kuti NRB atsogole. Ndi NRB anapita kukalemba anthu choka pa 29 December kufika pa 4 January kuti athandize anthu amene anali mu phase 1 ya Kalembera ucheti. Tsono apapa ifoti ya NRB amaliza ntchito yawo atipatsa mayina anthu amene athandizawo nkona tonera kuti pano tupanga Kalembera wachibwereza ifeyo ngati Malawi Electoral Commission. Ndiye kuti ku center kuzikakhala registration officer wa MEC ndi NRB officer amene ntchito yake ndi kuthandizira kupanga verify kuti awo achikonso analembetsadi pa 21 October ndipo ma details awo ndi awa mukhoza kutani kuwalemba athandizireni. 093 891 194. Tuoneko hapa kuti pali ndani. Chabwino 093 891 194. Mukatiimbira ndiye kuti mutalikirane chonde ndi wireless yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe. Chifukwa ena mukayimba nthawi zambiri mayandikana ndi wireless yanu kapena kanema yanu nde sititha kumvana bwino lomwe. Koma kuti timvane chonde wonisitsani kuti matalikirana ndi wireless yanu. Hello. Alo bwana. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndasweranso bwino tidziwane dzina komanso amene mukuimbira foni yanu. Ndine Madalitso Chipeta kwa Bwemba. Kwa Bwemba Madalitso muli ndi funso kapena ndemanga masanawa? Ndi funso ngati ku center ya Bindu. Ku center ya Bindu ndi funso. Funsani bwana wanga Madalitso. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi kwa amene asanalembetsebe chifukwa ena anali kuti maidi aja anali kuti aduka ndi amene ajawo ena amabwezedwa kuti ali ndiyabwinobwino koma niwaza kukayikira kuti ndiyoduka. Ena sadalembetsebe mpakana pano anthu amenewa tuze kuti kuomba mungapange chani. Chabwino Madalitso takuthokozani kwambiri ati. Yeah. Zikomo kwambiri ndikhulupirira kuti amene ofunsolo mwalimva bwino lomwe. 093 891 ndi nambala yathu imeneyo. Mutiimbire mukatiimbira mutalikirane ndi wireless yanu. MBC hello. Tikunena kuti mukatiimbira chonde onisitsani kuti mwatalikirana ndi wireless yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe. Funso lanu ndi manga yanu ndi ofunikira kwambiri. MBC hello. Hello. Mwaswera bwanji? Muli bwanji? Tili bwino, kaeni muli bwanji bwana? Tili bwino. Zikomo kwambiri, tidziwane dzina komanso kumene mukuimbira foni yanu. Ine Battle Mphepo kuno kusalima. Amphepo kusalima, muli ndi funso kapena ndemanga? Ndi funso makamaka kumbali anthu amene sadalembetsewo. Kwa ndimatero kuti nkutheka kuti ena anali mwina bize ndi ntchito zina. Pakanalembeza kuti ucheni chapanga senza kuti tsopano apa ifona akunena zokuti alimbe somwayi munthu ameneyi pokhapokhapo kwa anthu amene angolembetsa kumene. Amene wamwathandiza bwanji. Chabwino akuyankhani pa wireless tathokoza kwambiri ati. Zikomo kwambiri. Zikomo tikutero kutenga ndemanga zanu komanso mafunso anu ndi ofunikira kwambiri chifukwa zimene zimathandiza kuti adziwenso kuti kodi mpati pakutsalira tiyende bwanji limodzi titenge funso lina kenako akuyankheni. MPC hello. Hello. Mwaswera bwanji baba? Taswera ino. Tasweranso tidziwane dzina komanso umene mukuimbira foni yanu. Lanta Machinjiri. Ku Machinjiri mukutsalira bwino program iyi. Tuimbira ko mafuna tunene sona siso nkhawa zathu unena kuti sitinathe kulembesa pa nthawi imeneyi cha.
timaona ngati mwina panopa pali chilolezo chotera kuti nafesi tingathe kukalembesa nawo Chabwino, ayi chabwino. difensi kumene ichaise tinkadwala nde tinali kuti tili chigonere Chabwino. Akuyankhire pa wireless set. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri kuchokera ku Machinjiri. zikomo. Tikutero ndithu kutenga ndemanga komanso mafunso a Malawi omwe ndithu kufunsa akuluakulu omwe tinawo muno tili ndi wapampando wa Malawi Electoral Commission Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri wa MEC amene ndi Asangwani Mwafulirwa. Tibwere pamene pamwina mafunso atatu amenewa ndikukhulupirira ndi ambiri kuti mwina muyambiretu ndikuyankhiratu amenewa kena kutitengenso mafunso ena. Chabwino, ine ndiyankhe funso loyamba then Mwafulirwa ayankha mafunso awiri apoti ndofananira. Amadalitso Chipata choyamba ndithokoze chifukwa cha funso lanu komanso Mphepo ndi mayi funso mafunsa lachitatuli. Chipata ndimafuna ndifotokozere mokumbutsira kuti monga tinkafotokozerera kuyambira gawo loyamba mpaka gawo lomaliza timanena kuti iwo amene analembetsa kale ndi NRB ndipo ali ndi nambala yawo nzika koma chiphaso chawo mwina chinasowa kaya chinasweka kaya mwanjira ina iliyonse alibe amenewa asadere nkhawa ikafika gawo lawo angonyamuka kupita ku senta imene ali nayo kufupi chifukwa kumeneko tikakhala ndipo tinalidi ndi anzathu a NRB amene amachitira verify nthawi imeneyo so tiyerekeze inu achikonso munalembetsa ndithu 2017 koma chiphaso chanu chinasowa kapena chinafufutika matha ndithu kupita pa senta paja ndikukafikira ku desk ya NRB kufotokoza ineyo ndi Emmanuel Chikonso chaunzika ndinalembetsa nambala ndili nayo koma chinasowa nambala yonso ndinayiwala sinaloweze mundithandiza bwanji ndiye kuti wa NRB uja amatenga dzina lanu limene mwapereka lija ndikuyang'ana m'makina mwawo akakupezani kuvomereza kuti zoonadi kulembetsa munalembetsa ndiye kuti amakuprintirani kachipepala ka slip pamene pamakhala dzina lanu national ID namba yanu komanso tsiku lanu lakubadwa kapepala kamene kaja ndiye mmakatenga ndikupita nako kumbali ya MEC ndikulembetsera moti anthu ambiri anathandizika chifukwa cha njira imeneyi kuti kulembetsa analembetsa koma chifukwa chokuti chiphaso chawo chinakumana ndi zovuta zina anathandizidwa ndithu ndipo sikutinso timachita kufuna kuti ngati mukunena kuti chiphaso chinasowa mbweretse police report ayi alesa amangobwera nde ndayambira kumeneko kuti ndifotokoze kwa Achipata kuti anthu amene anali ndi vuto ili anathandizidwa chifukwa chake tikunena kuti pano mmene tikubwera ndi wachibwereza tikulunjika kwa anthu amene analibe chiphaso chikhalire chifukwa aliyense amene analembetsa tinayika ndithu ndondomeko kuti athandizidwe zikomo. Mwafulirwa kumeneko ati mutenga mafunso awiri ndiyambe ndi funso la Mphepo likusalima salima ili mgulu limene tikutsegula mawa lino tikutsegula mawa la Mulungu mpaka na lolemba ndiye kwayankha kwawo popeza madito ambiri sanapereka anangona kuti anthu amene sanalembetse ena anali busy ndi ntchito zina ndi yankha pawiri ndingonjezeranso pomwepo ena amadwala funso lachitatuli kumene tikutsegula mawa maboma amene aja ngati anthuwo ali okuti analembetsa unzika kuyambira pa 21 Oktoba mpaka na pa 4 January nkutheka nthawi imene timapanga kalembera vote muja ena anakalembetsa unzika ndikupeze kuti akatuluka akapita mozoti aisi chinatuluke mawa mwina apene chimakatuluka ife kalembera waunzika wa vote tatseka amene aja ndi amene tikafuna akalembetse so zibe kanthu kuti chinatuluka kapena ayi koma ngati analembetsa unzika pasanafike pa 21 Oktoba kuti amene akulembetsa vote nthawi imene tinatsegula mavoti ulendo oyamba kumeneko amene usangakalembetse nawo ulendo uno anakambapo chifukwa chake kuti anali busy ndi ntchito zina vuto limene lingakhalepo ndirakuti sitikunena kuti zifukwa zimene anthu ali nazo ndizosamveka zifukwazo ndizomveka koma vuto lagona pa lamulo chifukwa lamulo likunena kuti tikamatsegula malo akalembera vote tsegule kwa masiku 7 ochepesesa ochulukitsa amene tingatsegule ndi 14
so lamulo limene likutsegula ndi kutseka nthawi yake. Pamene latseka nthawi yake kuti masiku aja adusa, lamulo limene silikuperekanso mphamvu ku Malawi Electoral Commission. And inu munayika maximum. Tinayika maximum 14 aja. Ndi lamulo lija silikuperekanso mpata ku Malawi Electoral Commission kuti ngati kungabwere munthu alidi ndi umboni kuti amadwala kapena anali kunja kwa dziko lino kapena pa chifukwa china chilichonse chomvekacho muthe kumulemba mkaundu la voti ngakhale nthawi ya kalembera voti yadutsa. Ndipo panda lamulo ngati limene lolo Malawi Electoral Commission singathenso kulembetsa munthu wina aliyense pamene nthawi imene tinayika ya kalembera voti yadutsa. Ngati Malawi Electoral Commission timafuna wina aliyense alembetse koma alembetse mu nthawi yake imene tatsegula kuti akalembetse mkaundu la voti. Akumachinjira aja amanena kuti sanathe kulembetsa pa nthawi imeneja. Kuyankha kwake ndi chimozimozi komweko kuti ngati anabwera pa nthawi ya kalembera voti masiku 14 aja amene akulembetsa nthawi imeneja sanakwanise ulendo uno sangakalembetse chifukwa choti kalembera uyu sakuakhuza. Ngati anali gulu limene linalembetsa muna pa 21 mpaka pa 24 ku Blantyre tinatsegula kale kalembera wachibwereza. Kalembera amene tinapanga pa 27 mpaka pa 28 kuti anthu amene anayamba kulembetsa unzika nthawi ya kalembera voti ku Blantyre akalembetsenso. Ngati anaphonyana naye pa 27 mpaka pa 28 yankho lake ndilifotokoza chonchi kuti munthu umalembetsa malo anayi kumene unabadwira, kumene umakhala, kumene ukugwira ntchito kapena upanga business. Nde iwowo aku Blantyre amene amanati ngati sanathe kulembetsa amene akulembetsa pa 27 ndi pa 28 anaphonyana naye. Ngati boma limodzi limene tatsegula pano ndi kumene iwo amakhala, amagwira ntchito, amapanga business kapena kumene anabadwira akhoza kupita kumeneko ndikukalembetsa koma akhale kuti amayenera kulembetsa nawo pa 27 ndi pa 28. Koma ngati analembetsa mkaundu la unzika kalekale anaphonyana ndi kalembera sangakalembetse. Izokumveka bwino apa tikuyamba kuti tikutenga ndemanga zanu komanso mafunso amene Amalawi muli nawo 0999 manayina atatu 891 194. Tuone kuti pali ndani pa line. Hello MBC, hello. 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 MBC mwaswera bwanji masanawa? Ndaswera, mwana mwaswera bwanji. Ine nyonga zokha tidziwane dzina komanso amene mukuimbira foni yanu. Ine ndi Yohane Limbikani koma kukasungu. Kukasungu? Kukasungu. Chabwino. Alimbikani muli ndi funso kapena ndemanga? Lero maga ndimangofuna ndiyilire ndemanga. Maga chifukwa cha fundo zabwino zimene zathu oyang'anira Chisankho polondola malamulo amene kodi linapereka kutsatira. Moti otsatira malamulo choyamba ndi zikomo wamkulu. Komano ndimafuna ndipempheisa Malawi tiyesese umalondola chilungamo maga potsutsana ndi fundo yakuti mwina anzathu ameki akuwaphera ufulu wanthu. Alipo ena imene lija kautenga timalandira kutheka limanyalanyaza koma lero zokhala zofunika koma kulondola chilungamo kapena kutsatira malamulo nchinthu chofunikira. Tikuona zathu monga mmene akutsatira malamulo kuti ziyende bwino kwambiri tingomvetsera amene ananyalanyaza ivomere kuti zalivuka kwa iwo amene akalembetsa zikomo kwambiri. Komanso pa masiku amene apereka kwa iwo amene sanalembetse koma alosidwa ndalondola kulembetsa ndikungowapempha kuti ayesetse kusunga masiku ndi nthawi ukanasuka kumawa ndi nkuja azidzadandaula. Ndemanga yanga ndimeneyo koma iseri afunira zabwino zonse anzathu yang'anira za Chisankho zikomo wamkulu. Alimbikani tathokoza kwambiri mukhale ndi masana opambana. Zikomo kwambiri amene ndalimbikani kuchokera ku Kasungu. Tikutero kuti tutenga ndemanga zanu pa 09 atatu 194 makamaka 891 194 ndiye nambala yathu imene kwa amene mukutitsatira pa radio nambala ndi imeneyo. MBC, hello.
Hello. Mwaswera bwanji masanawa atsogoleri. Ndaswera ino bwana wanga. Ndasweranso dzina komanso amene mukuimbira foni yanu Dziwani. Ine Oscar Gondo ndikuimbira ku Blantyre. Agondo ku Blantyre mukutsatira bwino programu iyi. Ndikutsatira bwino kwambiri. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ine ndi ndemanga chabe. Chabwino. Teneyo chimene madaba chokuti anthu munayamba kutiuza kalekale kuti zakhala ndi makhani akalembera mwakuti makusikula kuti lakuti. Koma something ava masipani koma masipani zosusa ndi anthu ena amafuna asokoneze anthu kuti sakalembetse. Panopa anthu alembesa ena sanalembese kwacha motenga mande aola kuika ndi akufuna apange blame kwa make kwa zizi zosalongosoka ayi. Koma ife tikuona ntchito mwayigwira bwino kwambiri anthu ambiri talembesa chifukwa chake muona pano ena malephera oti analembesa kale akulepha kuti apite akalembesesa kuti anapanga kale ndi anthuwa zimene kuyankhula nzongosokoneza basi ndithu ndimanga ndi imeneyo. Agondwe ku Blantyre tauthokozani kwambiri mukhale ndi masana opambana ati. Zikomo amene ndithu ndi Agondwe kuchokera ku Blantyre ndikukhanga kuti ulendo uno seti ndiyandemanga zokhazokhazo. Mwina fuso libwera koma 08938911194 ndi nambala yathu imeneyo. MBC hello. Hello. Mwaswera bwanji masanawa? Ndaswera gani mwaswera bwanji? Ndasweranso tidziwane dzina komanso amene mukuimbira foni yanu. Ina gospel kuna Kuzomba. Kuzomba a gospel? Yes. Chabwino muli ndi funso kapena ndemanga? Yoyamba ndinde ndemanga kajoyiri. Tiyeni nayo. Ndemanga yanga ndionena kuti ngakhale negita unchezera masiku kapena myezi itatu kulembesa itatu pasapezekabe anthu amene sanalembese akunena kuti tinali mavuto tinathe kuchipata tinali mavuto akutyaza motero kunena kuti zinthu ngati zimene sizingathe maybe iyenera kusatira malamulo a dziko ndipo isasiye kusatira malamulo a dziko ndema yanga choyamba ndi imeneyo. Chabwino funso ono tsopano kulanga maybe ikunena kuti amagwira ntchito ndi azibani koma azibani wakamakachimusa misonkhano amanena zosiyana ndi mwezi kuti mavuto amenewo mwakoza bwanji kupeza kuti pativuano patimaonera anthu ochepa anthu ambiri ali kumudzi aphungu amene amachita amakalankhula zabodzawo amakalankhula kumudzi anthu akumudziwo mwina yaso ena radio sakumvera koma amapita misonkhano yachipani anthu akumudziwa uthengawo akhulupirire ndani kapena ameke akuchitapo chani funso langa lachitatu likupita kwa amwafuliwa amwafuliwa anthu ambiri akulankhula kuti chisankho chinasokonekera chija amwafuliwa amatina kuti chisankho chinachitikako kodi chisankho ichicho anthu awakhulupirira pamene chisankho chinasokonekera chija anthu amanena kuti amwafuliwa amayima ndikunena kuti chisankho chinalipo koma khoti inapeza kunena kuti chisankho chinaendepo kodi chisankho chikazatoka amwafuliwa anthu asakhulupirira. Chabwino a gospel tathokoza kwambiri zomba mbaliti imene zomba sentro ino mtaoni mwenimweni tathokoza kwambiri a gospel akuyankheni pa wireless set zomwe kwambiri fo cha ndemanga komanso mafunso anu tikutero ndithu program imene ya Dziwani za Kalembera wachibwereza wa Malawi Electoral Commission yemwe phase yachitatu ndi yomwe ndiyotsiriza ikhale kuyamba mawa lino pa 2 February ndipo izatsekedwa pa 3 February lomwe ndilolemba nthawi ya 4 koloko madzulo koma sitikunena kuti olembetsa mubwere 4 kolokoyo kapena 3:30 nekuti pena pake sitichita bwino yayi 093 891 194
ndi nambala yathu imene kapena mafunso achulukatu titenge kaya amenewo tingoyambira kumwe kwa Mwafulira kaye I think malizita kufunika mpake kliye kaye kenako tipitirire program yathu atsiku fusa mafusa abwino tathokoze kuzomba ukoko tiyambe ndi funso loyamba kuti meki magwira ndi azipani koma zimene amakayankhula zimakhala zosiyana ndifotokoze pano kuti tikuziwa kuti azipani ma-interest awo mu zisankho ndi akulu kwambiri chifukwa chakuti 1 anthu amene ambiri amene amaponya voti ndi mamembala azipani 2 makandidate ambiri amene amayima ndi ochokera mzipani ndikuziwa kuti timakhala ndi ma-independent komanso matha kukhala ndi ma-independent anzipani malingana ndi ufulu ndi timayesesa kuti information imene tili nayo ife ngati meki yomweyo ipite kwa azipani ndi timakonda kwambiri kuti pamene tikugwira ntchito tikumane ndi ma secretary general ma director of elections ndi akulu ena tafotokozere cholinga chakuti iwo aja atengenso uthenga umene uja akapereke kwa mamembers awo uzitsika m'munsi mwina pena katsikidwe ka uthengawo m'munsi kamakhala kuti mwina pena pake wina wadumpha sanamvesese ndi lathu ndipempho makamaka kwa andale kuti meki ili ndi maofesi pafupifupi boma lonse mdziko muno kaya ndino ashado kaya ndino MP mukapanga msonkhano mufuna mukayankhule za chisankho mwina simungati ife ku head office koma anthu akuma district aja aliko afunseni ndifuna ndikamemeza anthu anga za Kalembera wachibwereza kodi choti ndingauze ndi chani wena ukalembetsa mkaundula wa voti pa chisankho cha chibwereza ndi ndani mukapanga choncho zithandizira kuti uthenga umene mungakapereke kunjako ukhale olondola anthu eneliyonso sangotenga kuti mwina amene mukuzimvesera inuyo ndi zinthu zikakhala choncho ayi please ife sodandaula anthu eneliyonse pene munthu abwera kuzatifunsa kuti kodi zakuti information yolondola ndi yotani ndi tili maofesala dziko lonse lino anthu akhoza kupita ukafunsako nkhani nayo kuti anthu azatikhulupirira kapenayi zikomo kwambiri kuti matsatira za chisankho ndifotokoze pano kuti kwinako sindipanga comment chifukwa chakuti chisankho cha 2019 chinapita ku khoti ku khoti ndi kumene anakalengeza kuti panali zovuta pa chisankho chimene chasi chinayende bwino makamaka cha president tipangeso koma muona kuti kuchokera pa chisankho chimene chicha pali ma reforms amene achitika ku Malawi Electoral Commission 1 and tapanga zisankho zambirimbiri zachibwereza pakatipa palibe chisankho chimene wina wadandaula pakatipa kuti ichi sichinaende bwino mpaka katifikisa ife ku khoti ndi chikhulupiriro kuti maziko amene anakhazikitsidwa ngati pati ya reforms kuchokera ku judgment kuja komanso ma reforms amene timakhala nawo chisankho chikachitika kukafikira lero zatipasa kuunikidwa kwabwino komanso taika foundation yabwino kuti pa chisankho ichi cha 2025 ichi chizakhalenso chabwino kuti chizakomere wina aliyense ndikhulupirirabe kuti azandikhulupirira ndikamazanena kuti chisankho chichayenda bwino mwina asayamba kundikhulupirira panopa pamene ndikamanena kuti komishoni ikonzekera kuti chisankho cha 2025 chikhale chopambana kuposa zisankho zonse zimene takhala nazo mbuyo zikomo tithokoze kwambiri fafuso imene amapanga address ino ya special komanso fafuso imene nafusa acheya nthawi imeneyo mbuyomo kumambiro kwenikweni kwamba kumene program oyi khani inali yakhudza ndi makina ogwiritsa ntchito the smartmatic ndi zina zotero so manena kuti yayi zimene anthu akumvetsetsa anafotokozera bwino ndikuona anthu anamvetsetsa ndifake mwina chidwi cholembetsanso chinabwera koma panali zina zokhudzana ndi kugwira ntchito ndi azipani sindidziwa ngati ndimene mafuna muyankhule imeneyo ndimafuna ndilankhule pamene koma ndimafunanso ndiyambire ya Mwafulira ayi kuonjezera amene afotokozerera ndimafuna ndipemphe Malawi kuti tiziyang'ana Malawi Electoral Commission ngati chinthu chimodzi tisamatenge mmodzi so Mwafulira ndi spokesperson wa meki koma sikuti akamayankhula akuyankhula ngati Mwafulira ikuyankhula ndi Malawi Electoral Commission ndiye funso lisakhale kuti kodi Mwafulira takhulupirire funso likhale kuti kodi Malawi Electoral Commission tikhulupirire chifukwa muzagenda olakwa ndimafuna ndikhonze pamenepo kuti chinthuchi ndi Malawi Electoral Commission si munthu koma ndi bungwe limeneli funso limene linabwera kuti kodi azipani
kunali mutu wina kufunso kuti kodi anthu akumudzi mwathandiza bwanji pokhala kuti mwina alibe wairesi. Ndimafuna ndifotokoze kuti kupatula mapulogalamu etu makhala nawo pa wairesi komanso pakanema timapitanso kumamidzi kukumana ndi anthu kumudzi kumene tikuyambira mafumu akuluakulu azipembedzo komanso kukhala ndi anthu ndithu kufotokozera chimodzimodzi kuti nawonso athe kumva kuti kodi mapulogalamu ndotani zilinganizo zimene zapangidwa chifukwa chani. Koma kuonjezera pamenepo ndimafuna ndipemphe ngati anthu ngati ya gospel right oti iwo amva nawonso ali ndi udindo kuthandiza fayo ali ndi anthu kumudzi kwawo si iwo ali mtawuni yetu kuzomba central koma ndikukhulupirira kuti mwina ali ndi anthu kumudzi kwawo chifukwa chokuti udindo okuti zinthu ziyende bwino umafikira ndithu kwina aliyense Malawi na aliyense kusonyeza kuti iwo wanso ndi anthu ena ndithu akhoza kumatenganso mauthenga terekeze ashado achiponso mwachitsanzo tungoyerekeza mwina aipezera panjira chabwino ndisachule dzina lanu ndilagwitsa tungoyerekeza kaphiri ashado aphiri akupereka uthenga umene uli wosiyana ndi umene Malawi Electoral Commission ikunena. Gospel ngati nzika ya dziko lino ali ndi ufulu ndi mphamvu ndikufunsa kuti aphiri tafotokozani bwino. Malawi Electoral Commission amafotokoza kuti 1 2 3 4 ino bwanji mukunena kuti 5 6 7 tikamateronso mwina tizithandizirana iti to hold each other accountable chifukwa nthawi zina nkhani imapita kutali anthu okuti akudziwa chilungamo angokhala phe tikanakhala kuti tonse tikumayankhula olomene afotokozerera amwafulira kuti kufunsa kaye kuti tateni tifunse kaya ku Malawi Electoral Commission atifotokozere zikuyenda bwanji kuti tonse titengepo gawo kuti dziko lathuli tithu tisunge bata. Chabwino. Tatsala ndi mphindi zochepa kwambiri koma titenge ma10 mwina awiri kenako titseke programu iyi chifukwa kuoneka kuti nkhani nzambiri koma chachikulu chimene tamanga nthenje choti Kalembera amene wachibwereza akutha omaliza gawo lomaliza likuyamba mawa ndipo lidzatha lolemba pa 3 February. Tuone kuti pa line pali ndani. MBC hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndasweranso tidziwane dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Harrison mutakhala malo okhala ngatiko timvani bwino lomwe. Hello? Mutalikirane ndi wireless yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe. Harrison yankhulani. Inewo yanga nina manga yapi. Ndamanganga ndiye kuti anthu ambiri akumamidzi amavulika ifa anthu kotsutsa boma. Chifukwa amasokoneze kunaka kuti muthengo lakwika amene amataka pange ganizokolembesa kumakhala kukuchite kuti asokonezedwa kale. Then nona kuti kuti anthu amene mungathandize bwanji chifukwa kumamidzi umene anthu momwe atakalembese akati muthengo lakwika umasanga kuti tukatani kuti muthengo longosoka. Harrison paja kuti kumeneko kulilongwe chakudzala nyama uko. Chabwino tathokoza kwambiri Harrison kulilongwe. Chabwino. Zikomo kwambiri amene ndithu Harrison uperekapo ndemanga yawo. Tionenso mwina wena ali ndi mafunso awiri kapena ndemanga ndiye kuti tikatero titseke program imene ya tsiku la lero. MBC hello. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera kaili mwaswera bwanji? Ndasweranso tidziwane dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Ine ndikuimbira kuchisapo kuno dzina Aswell. Kuchinsapo muli ndi funso kapena ndemanga? Ayi mangufuna ndingofunsa lori khaeza mbiri pakhapo tipali msonkhano wa Dziwani. Mwayi woti munthu ungapereke funso kwa munthu amene wayima patsogolo umasowa. Chifukwa cha mantha chifukwa Dziwani wena amakhala ndi thanza. Pamene mungatani kuti ufunse funso bwino ngati pangakhale njira mutifotokozere. Mulimva funso lako. Chabwino akuyankhani pa wireless set. Zikomo kwambiri kuchinsapo kumeneko. Tione wena umaliza 0993891194 ndiye nambala yathu imeneyo. Programu yake Dziwani za Kalembera wachibwereza. MBC hello. MBC hello. Hello. Mwaswera bwanji masanawa?
Masanano ndaswera bwino kaya mwaswera bwanji kumeneko. iya ife nyonga zokha kuno tidziwane dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Ineyo ndi Frank Njerenga. A Franklin kuti kumeneko. Uno Branta Mbayani. Chabwino kumbayani muli ndi funso kapena ndemanga? Ine inali funso koma. Funsani bwana wanga. Imene funso lake likuti ndikuyenda kuchokera ku ntchito natola zovotera zimene zikuchokera kwa nyamata wina wakumwanza kwa Kanduku. Ndiye ndikamfunsa ndamwimbira foni yake ndakunduza kuti zimene zondi zanu ine ndili nazo zanga kumwanza kuno. Ndiye ndimati kuti tsopano iyeyu adakalembetsa kumwanza ndi adalembetsanso Blanta ya kuno. Ndimati kuti tsono zimene ndizikhala motani kuti munthu akulembetsa malo awiri. Chabwino dzina lija tabwerezani? Ineyo ndi Frank Njerenga. A Franki. Yeah. Chabwino tathokoza kwambiri. Tathokoza mafuna kuyankheni bomba kapena pa wireless? Hayi. Ukhoza kuyankha madongosolo mwachipase mosathamangisana yayi. Chabwino ndikumvani bwino ko. Chabwino. Koma mwalimva? Bwana wanga. Chabwino tathokoza kwambiri akuyankheni pa wireless. Ulendo uti limodzi basi. Zikomo kwambiri Frank. Zikomo. Amene chambe pamene popifana nthawi tatsana yochepa kwambiri. Funso lamba lija kuti muna mwake amva china chake afuna afufuze bwino kuti chimene ananena atsogoleri nchoona kapena ayi. Tinene kuti tili ndi ophunzitsa za chisankho kudera lina lililonse. Atango afunsa mfumu wa ka group kuti kodi unamaphunzitsa za chisankho ndi ndani alozera apasa namba lake. Amene tinamulemba amakhala ku constituency konko. Kandi no CBCC kandi gulanji kuti mufuna kudziwa za chisankho sizovuta ayi. Mango mwira na amene ujefe timakumana siku lakuti thukoloko tikufunani mubwere abwera asipafunika so ndalama ina iliyonse chifukwa tinamulemba kuti aziphunzitsa anthu konko. Mene mapangidwa misonkhano ndizovuta kuti munthu ungayime pa msonkhano ndikufunsa funso pokhapo kuti aine ake msonkhano onso atani avomereza apezeka mpatawo. Ndiye munaso chikhale phunziro kwa amene timapangisa misonkhano imene timapangisa misonkhano yathu kuti anthu amakhala ndi mafunso pa zimene tayankhula mwina tizipereka so mpata kuti amene afuna kufunsa kofunso azifunsa zithandiza chifukwa chakuti pena misonkhano communication imakhala ya one way sikhala ya two way. Ndiye amene mukuti mva ndale imeneyo ndi assignment yanu muyiganizire. Franklin kumbayani funso lanu kuti munatola chiphaso cha voti ya munthu kumuyimbira ananena kuti chiwerecho ndi chanu ndili nacho kuno changa. Zikhoza kukhala pa zifukwa ziwiri. Choyamba khoza kukhala kuti amene amalembetsa anapereka nambala ya munthu wina ndiye pena umapeza kuti ukalembetsa mkaundu la voti koma nambala imene ndinapere ndilibe ndiye ndimatenga namba amuna chimwene wanga kaya kwa neba ndikupereka kulembetsa. Mwina zikhoza kukhala choncho. Kachiwiri mwina akhoza kukhala kuti amakukayikirani kuti masuku ano popeza anthu amba ochuluka nzeru ndiye mwina ndingoyankha chonchi. Koma tikuthokozeni kuti mwakhala nzika abwino ndiye za chiphasocho musachisunge ndinu chonde kachisiyeni ku polisi. Apolisi akutithandizira kusaka mwini wakeyo poligwirizana ndi ifeyo. Zikomo kwambiri. Zikomo ndikhulupira kumene koso kutseka kwanga. Chabwino titsirizenso ndi Justice Annabel Mtalimanja. Chabwino choyambirira ndimafuna ndithokoze omvera athu amene akhala kutitsatira programu iyi komanso chifukwa cha mafunso ndi ndemanga zimene zabwera ife tathokoza ndipo tazitengera ku mtima ndithu komanso mundilole ndithokoze kwa onse amene anatenga gawo ndi mbali yawo kukalembetsa Kalembera amene timachita kuyambira pa 21 Oktoba kufika pa 11 December. Komanso ndithokoze amene anaona kuti mmene timachita Kalemberayo iwo anali ndi vuto ndi chaunzika ndipo anapita kukalembetsa mmene NRB inapita kukapanga Kalembera wawo tinene kuti wachibwereza ningotero pa 29 December kufika pa 4 January. Ndiye ndikuwathokoza choncho ndiwapemphe tsopano kuti chifukwa mnanga simunakalembetsa ndi NRB pano muli chikwanekwane kuti mulembetse ndi Malawi Electoral Commission. Ndiye ndikupempheni pamene tikutsegula masenta athu mawa
pa 2 ndi pa 3 chonde mubwere mwa unyinji kuti muzalembetse chifukwa process munayamba ndi NRB ija mukapanda kubwera kuzalembetsa ndi Malawi Electoral Commission ikhala kuti yathera panjira ndiye chonde mubwere ndithu masenta athu titsegula 8 koloko kutseka 4 koloko mawa komanso pa 3 tizatsegulanso 8 koloko mawa kutseka 4 koloko chonde tisadikire kuti mpaka nthawi ithe kuti ndizapita half 3 masana ndiye kuti tikapeza kuti makina atseka nthawi yatha pa 3 February. Ndimafuna ndipempheso anzathu azipani muli ndi udindo kutumiza ma party representatives komanso ma independent or ma shadow panopa kuti mutumize ma monitor ndipo ndipemphe kuti ma monitor nonse mukafike ku ma center 7 o'clock fa kukakhala briefing kuti akakufotokozereni ziwiri zitatu kuti ntchito iyenda bwanji koma chonde azipani tumizani ma monitor komanso mutumize anthu okuti azikatha kutsatira kuti uchitika ndi chani komanso angathe kufotokozerera bwinobwino chachi penanso ndipemphe kuti iwo amene analembetsa kale chonde musabwere kuzalembetsanso kachikena ndi Malawi Electoral Commission fa kutero ndi mulandu ngati ena chiphaso chanu chinasowa musadere nkhawa munalembetsa kale ikazafika nthawi yotsimikizira muzathandizidwa kuti mupeze ka chiphaso china pali ena munalembetsa koma senta amene munalembetsayo munamufuna kupanga transfer chifukwa mwasamuka pa zifukwa zina ndi zina inuyo musapite kukalembetsanso kachikena mudikire kaye chifukwa tikhala ndi ma transfers mu February momwe muno ikafika nthawi ya ma transfers ndiye kuti muzatha kupanga transfer kuchoka kumene munalembetsera kupita kumene mukufuna ndimafuna nditsindike kuti tikakhala ndi window ya ma transfer tikamaliza sikuzakhalanso mpata opanga transfer tsiku loponya voti kusonyeza kuti amene akufuna kupanga ma transfer apange nthawi imene titalengeze chifukwa chokuti tikatseka stage imeneyo ndokuti ma transfers yatha tisadikirire momaliza ndithu ndikuthokozeniso zikomo kwambiri achikonse zikomo kwambiri madam tathokoza kwambiri amene ndi wapampando wa Malawi Electoral Commission a Justice Annabel Talimanja komanso program imene tsiku la lero tidali ndi Sangwani Mwafulilwa omwe ndi mneneri wa Malawi Electoral Commission. Iyi idali programu ya Dziwani za Kalembera wachibwereza koposaposa tiyamikire nonse amene mudakhala pamenepo kuonera programu imeneyi komanso kumvera programu imeneyi komanso ndithokoze mzathu Tauson Kamalata yemwe ndithu adali sign language interpreter. Ine dzina langa ndi Emmanuel Chikonso tingonena kuti mawa lino pomwe Kalembera ameneyi akuyamba wachibwereza amene akutsirizika mu gawo lachitatu limeneli kutha lolemba 4 koloko tiyeni tonse Malawi omwe tili oyenera kukalembetsa kuchokera pa 21 omwe dalembetsa ndi NRB pa 21 Oktoba kufika pa 4 January tipite mwa unyinji tikalembetse kuti tisadzalire mayi wawaye patsogolo pano fikiranso tsiku lina tingoti tsalani bwino ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga ndeno ndi yachinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti